Matam kuirabagi mamangda thokhiba warini. Wari asina kanagumbagi thamoidadi wamai omduna chakpagum chakli. Lamta thagi matamni ahan angang khaidana nauna yaning hulakpa matam. Ningol oibi kayana harau harau thamoigi oiba warol kaya pukmen paumen naba matam. Thaibi aigi sanabul se ising manungda lukre kamai tawni side nene na aibu sairani kamai tawdoino basibo Yaro ye nangdi namai du am thae chaige chaisanu aingona chaidau sunate asibo aina tawgi haina tawbro aigi khutai nan thaki basibo aduga nangna aingonda amu chage tawriba Yare se nanga ngang nangam japonte langlen tu adunu pa ni leirise asidoina khunhan sira Yare ko oisu oiroinda bana nangama mi kaisu khunbiu yaroi haige gana nang kok salang hairuso Asum tauduna nupi ani duna marai kana yet aduna leiringai yaikhomba madi thoibadu makhoi ani gi manakta changlaktuna isanani bu kaido bu yawirage asukanna marai yenari sibo tu magi sanabul sa ising soke tawbada makhutai nan thakre ibungda yaradi amta khunbigera hoine adubudi ai khunbirage ne ado sanabul tagiba mapadudi noina hairu ko aina khangweba Asum tauna yaikhomba ising manungdagi sanabul du khungat pire langlen na sanabul adu khungat pirakpagi damakta thagat wahai khara hairam laba tungda ising do muk soktuna chatke hek tawbaga nupa ni duna hairai ngai ko ne isanani gi mingbu kari kari ming kaubage nabungi koisu khangjaba yagadro yaye aigina thoibi magina langlen kawe tu ada thongal ahum subaisa akhoi thongal ne langlen hoiga sudum thangnare khangi ado langlen si wayam ngangandena kaigino ado aikoisu sakmai khangnarabnina noma kainom saminase as madine masagine wa kaya ngangdabane yam lemzabaneba langlendu thoibida khujina siktuna tumin layu haibagi matawgum ingit tawri thoibidu khangprek khangna kaino na ye hingchabi adu kana siklai dubo ngabu ngabur kaino kedroge thoibi nuini nai nei dubo aikoisu khara tagedana kaishu tawdeda akhoi ni do thenglaba aduna chatlage haige tawbane phare adudi ibung hoisu lebi hokko ko akhoi shu chatlage haima aidi kawu kawe ibungi mingdo khangdriye aigi mingbudi yaikhomba kawe amasigidi hana khanglamlanida haidi noile kaigi minina thoiba haina maming chalisidi mabudi hana khangi ado madi sida supakna leitabanina mingdo kauthokiba adudi kona muk thengnarase akhoi chatlage ko hoi chalo adu thoibi nangonda wa mahaido leiko kona matang sabda hairage da thoibagi wado matang chadre kona hainarase akhoi chatle ko asumna nupi ani du su chatkre yaikhomba langlengi matawdu ubada nungsiba ihulama phauraklammi yaikhomba imphal dagini mamanabagi mayumda matam khara laibani yaikhomba si miyamna thoidok hendokna sak khangnaraba business ki lamda yamna phauraba nandalagi amata pokchaba machanupani paithoiba langlense ai yamta hinabiyo mabu hek urubadagi ai thamoise kainom tawkhri ai ngawrebu ai mongoda pungaw ngawre oi taningdiko aigi bok nungsinaba howdri nangi hana lamsilakano thoibigane akhoi ni amta hana nungsina khigeba ado
ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯧꯕ ꯑꯩꯒꯤꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯅꯕꯤꯌꯣꯕꯁꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯗꯣꯏꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈꯤꯗꯣꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯦ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯉꯥꯏ ꯉꯝꯗꯕ ꯇꯧꯔꯨꯅꯨ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯀꯦ ꯇꯥꯔꯗꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯉꯥꯡꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯅꯦꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯆꯠꯄꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯅꯦ ꯅꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯥꯕꯨꯜꯁꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯨꯞꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯜꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯀꯨꯏꯔꯤꯅꯦ ꯃꯃꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯅ ꯈꯨꯜꯂꯤꯅꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯖꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒꯁꯨ ꯎ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯊꯣꯡꯗꯣꯛꯎꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯅꯟꯗꯂꯥꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯜꯂꯣ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯀꯣꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯏꯁꯤꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯈꯤꯅꯤꯀꯣ ꯍꯩꯃꯥ ꯏꯃꯥꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯏꯁꯦ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯏꯅꯦ ꯅꯪ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣꯀꯣ ꯀꯣꯏ ꯆꯠ ꯀꯣꯏ ꯉꯥꯎ ꯇꯧ ꯂꯩꯔꯕꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯁ ꯀꯥꯏꯗꯩꯅꯣꯗ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯀꯣꯏꯕꯒ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯤꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯕꯕꯥꯗ ꯑꯩ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯛꯈꯤꯒꯦ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯣꯕ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯣꯏꯕ ꯂꯥꯡꯕ ꯇꯧꯔꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦꯀꯣ ꯅꯄꯥꯒꯅꯦ ꯋꯥꯗꯣ ꯉꯥꯡꯅꯔꯣ ꯆꯍꯤꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨꯀꯣ ꯅꯪ ꯏꯃꯥ ꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯐꯣꯟ ꯊꯝꯂꯒꯦꯀꯣ ꯑꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯁꯤꯃꯥꯕ ꯑꯩꯅ ꯋꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯇꯥꯅꯤꯡꯂꯣꯏꯕ ꯍꯦꯔꯥ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯈꯣꯏ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯨꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯎꯗꯝꯂꯒꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯥ ꯆꯥꯅꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯪꯉꯝꯃꯤꯅ ꯀꯩꯕꯨ ꯂꯩꯖꯥꯠꯅꯣ ꯗꯥꯊꯣꯏꯕ ꯗꯥ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯉꯥ ꯆꯥꯕ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤꯔꯣ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯟꯗꯨ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯆꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯉꯔꯥꯡꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯋꯥꯒ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯖꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯍꯣꯏ ꯎꯕꯗ ꯍꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯐꯝꯃꯝꯃꯤꯅꯦ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤꯔꯣ ꯚꯥꯏ ꯊꯣꯏꯕ ꯅꯪ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯨꯆꯣꯕꯁꯦ ꯁꯦꯕ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯨ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯚꯥꯏ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯣꯌꯦ ꯅꯪ ꯌꯥꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯏꯀꯥꯏꯅꯤꯕ ꯃꯥꯁꯦ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯝꯇ ꯀꯣꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯌꯥꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯅꯣꯟꯊꯔꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯖꯗꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯥꯒꯤꯗ ꯇꯧꯁꯟꯅꯩꯖꯥꯠꯂꯣ ꯑꯩ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗꯗꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯔꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯤꯒꯤꯗꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯗꯅ ꯃꯆꯥ ꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯐꯥꯎ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯁꯦꯕ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯑꯁ ꯌꯥꯝ ꯄꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯗꯥꯏꯗ ꯂꯦꯞꯍꯧꯔꯣ ꯅꯪ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤꯅꯦ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯏꯟꯅꯕ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯏꯟꯊꯕꯤꯔꯣ ꯅꯁꯨꯝꯂꯥꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯨꯞꯆꯔꯒꯦ ꯂꯥꯏꯖ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯃꯤ ꯃꯤꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯁꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯨ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯁꯦꯠ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯨ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯀꯥꯎꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯑꯩ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯒꯅꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯀꯥꯎꯔꯣꯏꯌꯦ
ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤꯌꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯅꯦ ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯐꯔꯦ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯅꯤꯕ ꯐꯖꯅ ꯆꯠꯂꯨꯀꯣ Ngaihak asumna layramlaga nupi anidusu chatkre. Matam kharadi adumak haujinkre yaikhombasu mama nare haiduna phone tawrakpadagi Imphal da amuk chatnanaba tholakpa numitni. Langlensu yaikhombado chatkani tabada ngaiduna layrammi. Da yaikhomba nang yumda amuk chakraniko aibudi kauthopiganuko Langlen ai nangbu kauroi imana ba furaga ai nangbu soidana lobu lakani ima hoidasu ai fasana haiduni ai nangbu lobu laki nang ai bu ngairamuko ai ngairamge warasu wana nangbu lakpa ano marakta phone di tawrauko tawraktoini adu tubi nangsu aina satkringaida nangi natalangninse fazana siksinna sinapiramuko Asum tawduna yaikhombasu chatkre. Langlendu mamittagi mapita aduna nungaitana yengduna layhawi. Somdana mayum lomda mama hoina nupi ama haina singaduna layrammi. Yaikhomba mayum hek yawbaga mama da onsinduna Ima nasa ima da ginamta haizageba aina matam kuirabagi tumda nasagi pukningna khoidajabi kanagumbi nupi ama pangsare imana mabu mamu oibagi ayabada nasada pinabiruwa karino ibungo nangna hairido lawai nupi isu tadabido aina karamna imong nupi oina loksindoino ima yaba ngamloi nangna tawribasingdo ima loina khangi aina nangonda phone tawrakpai maram nang khanglabra ha adudi ingonda imana nare haina nasada phone tawduna karokpa natro aduga karamba imagi tawsinabo haino mama amana masada karigidamak oidaba ngangbiribano hai nang imana silibase nang yadabe yaroi nangi napabungi mai thian basu yaroi luhong ba hayeng hansita ngairaba kansida napagi mai ngak taba yaroi ko Yaikhomba mamittu imuk ngangna asawbagi sakphamna magi room tamna changlaktuna thoibada call tawraklammi. Hello bye kaidobu yarage call amuk tawrisina imaga kari kari hainainoba sena ngonu tamu bye ai am pende ai ngasidi am pende haisi imana masa ingonda aduk minamba aina yum hege obaga ai lohongbagi thorang pumba loiduna leram ai lohongbase isana yadi ai langlen bu yam nuksi ai mana tana kanamta lohongba ngamloi bye nang ai bu asing marup oina khalabadi ai gi mating amta pambiyo ai hayengse langlen bu lobla aki hoi fare nangi firiptuna adu yokrapati bye I nangi nating soidana pangani ai hayeng langlenga nangbu ngaituna leramge Machanupana sanariba waridu mama ibe Nandalana loina tahori. Nandaladu machanupagi rumdagi khonglai thuna kumtharaktuna magi katamna laktuna kanagumba amada call tawraklami. hello tabro ibungo khaba ima ga wari amta sanase nang ima na hairiba singse nang na hek pangthoklaba nang na pamba paisa ima na loina pigani Habiyo ima nachada kari thabak pangthok jo haibake imana shifani shitaw haibado nachari tawshaki ado kari wano hairo nachada mi hacho haibro hai tumin layune nangbo sigi wase kanamta da mana manin laibe yaba walate nupi ma bu nangna hatkadabane hayeng mak khutak ta chatu na ma bu loisingadabane mana ekhoi gi lambida khurau yamna thangadawre ima nachala rishide kari shukhaluna nupi macha matang pet lawna me khai bo kayam lu wafamno paisa du da thorang to hoi hoi ibungo na piyu haiba paisa do ai pirage ado
ima thame ko hera nandalagi iti khangange aingonda hawkhodana aingonda khurok thangkhodana napunsido lama khangda loisindore Asumna langlendu yaikhombana lawba lakani tabadagi masadu mathum marang hogjai thoibi da harauna pawdu tamjai thaibe nangai na jakhrabasu aibudi adum ningsingbiu ko dayai khombana aibulu nu tawbini ko mado aigi khanbada yamna wajarabane Mama nabi anidu kainaramdai mikup oibaduna ra khangde makhoi anidu pena kapminari thoibina Langlen gasidi nangi maithokse yengbagi pen banai diye gasidi nangse yamna nungsi ita nang nungai na panba oyuko se thaibe kapkano nang nakapadi ay yengba ngamdiye nangi pise ay taithokpige kapkano ko muhanna thaibe pungse thenki dore ay dayai khomba nangai ramlani ay sale ko Asumna ngahak leiramlaga langlendu harau harau thokre makhoi ani na thanakhibagi matung inna langlendu lambida yaikhombabu lakpra haiduna yengli tanja aduda kanagumba amana langlenbu maninglomdagi machinda fat menduna gari manungda phaduna pukre langlena gyan tarakpada asukpa chingya amada makhong makhut punduna leirami kana kana laibage ay phom ta kanbiyo karigino noina ibu sumai tawbirise ay ki karirano Nangna laurabaso karisu kanararoi nangi arogi mikupto yaurabane nangna siramdaisida nangi apamba karino di hauro he sahingsa basasa ay na noida kari lankrage ay mafam sida phadana puraklise kari maram gino hayo khabadu langlengi manakta changlaktuna asumna harai maramdo nang khangningbro ha nangbu phaduna puraklise nangna yekhomada yelaktanaba magi mamana nangbu hatu u haina ay khoida sinaraklai ay bu nasan magni khanbiduna ay bomda thadokpiyo ay bo dayai khomana ngaiduna leiramlani ay bomda thadokpiyo langlendu adu kaptuna koilaw lawrabasu makhoi mayam changduna langlenbu otpi neibiduna adumak thawai lawkhre Oi, nupa. Shige shib hakchangse. Makhagi lokhadu inthako. Aduga imai bim nandala da phone toksila. Aikhoina haikiba sanfamdo thaurang to hayo. nupa singdu nandalada call tawraktuna asumna hairaklammi Hello ibungo khaba ai hoji aruba phibam amada lairi hayengdo imana noida call tawrake aduga maron hairage ai noigi paisa do ai amata watana ai pigani aina pangtho haiba thabak do noi pangtholabro somdana macha nupadu hospital da kanna laikatnari matam kharagi matungda yaikhombadu wakhal choiraba haibadu oikhre machinda murum sonduna magi rumda kanano khangdaba nupi amaga wari sanabadawna tawri karino aina tariba khonjela se nupi amagi khonjel mali adu natragana aigi bhamna oizala nandaladu macha nupagi rumda changi hek tawbaga khonjel amana ngang batari amuksu asawbagi khonthokta wahai kaya haibagi aina noi mayambo lemnabda tharoi mathang aina loina hatkani karino aina tariba khonjela sibo isanu pagi kadai malida
nupi amagi khonjel aina taribasibo natragana aigi wakhalna oizala asumna mamana machanupagi thongdu khanghang hangdoktuna yenglubadadi kanasu leiramkhide nandaladu swailawi ure machanupaduna phamungda ningaidana tumlibadu somdana khaba hoigi party du yu ngauduna lambida laklambi ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯈꯨꯔꯧ ꯊꯥꯡꯉꯛꯄ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯟꯗꯂꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯍꯧꯗꯦ asum lakpada laptakna nupi ama lambigi mayai oirapna leptuna leibadu ubada ai asidi nupini vai magi se ai ngayoni ai am changbiru ki ko magi se I want the wakara hiding from Malem. Oi, nang di ka na no? At hing wa hing sida. Ay mo ngay doon ang lady de. nupi aduna mamai onthokduna khabada yenglaklami ure nupi adu yam thina phibam kaina mamai dusu ina pumngangangli mamit adusu nama yawram khide nupa adu khangprek he khangna koilaw lawraklami Hoy ma, kanano? Nang kanano ba de? nupi adu khabagi manak tamna sumsum naksilaktuna asawbagi saptraga loinana hairai nangna ibu yamna tamthina hatkhiba ngasidi nangi aroiba numitne aina noibu loina tumna hatkani khabagi khori charamdu nupi aduna tap launa paikhi Ay bukatpiyo. Ay shoyra parna. khabadu khudaktuda nupi aduna thawai lokri somda nandaladu machanupabu chak ising pijaramlaba matungda magi room tamna lakle magi mangda nupi ama fatlauna lankhi karino hujikidubo nupi natro aigi mangda phatlawna lalaga chakridubo aigi mina oidoi sala kari matauno aina urisibo asumna numit adudagi nupi dugi thawaina yaikhombagi mamabu otpa neiba haurakhi yaikhombasu nongmagi wakhal lakpa haurakle yaikhombana mamada asumna hairaklammi Ima, ay langlingi manakta chatke. Mana ibu wararongani. Ay magi manakta chatke. Ima. ibungo ai ngasidi nangi nafamda ima yamna lale ima bomta ngakpiyo ngakpi pham thoktraba iranse ngasidi ima yamna lale Karino, ngasi imana hairibo ay singdubo. Nasai ngonda sing na tamo. Ima, ay langling kedore habano. yaikhomba mamana langlenbu mamau oiba pamkhidabana langlenda tawkhibasingdu amata chithadana mamana liri yaikhomba thamoi sokna kaptuna Karino, imana tawrisbo. Mi amabu asuk atana imbiribo. Imadi mi nati sa ne sa. Masabu nungsiba ngamdabi masagi apamagi mayokta laiba ngambi. Langlingi thowaina ibu kayagi matik warongangani. nandaladu machanupagi wahaidu tabada thamoida hanjin tana thinbagum thokre masana aranba thabak tawrubana karisu haiba ngamlamde nongmagi numitni machanupadu aduk thenglabadu phau mayumda hanjilakte haiduna mamana ngairi asum ngairi ngaida kanagumbi nupi amagi khonjelna kappadu taraklammi
Kaino? Nupi amagi kappagi khonjel aina tarisimbo. Ngaihaki matungda kaplamba khonjel adu tuminna leikre. Nandala magi wakhalna oiramlani khanduna leiringai maninglomdagi magi lengjumda kanagumbi nupi amana pairakpagum tauri. Masadu swai lawi. Kina mamaidu tapna leithokduna yenglakpada uri. Akiba fanglaba nupi amagi saktam mama. Nandala kanna lauduna khangchen chenchen gi hek tawbada khudi thizinduna leimaida upsinduna tukhi. Mikup aduda Nandalagi aroiba mikup oikhi. Thoibadu hathu changlaktuna yaikhombada paudu tamlai. Bye, Yakomba. Aibu, pau sibu. Ai nungona karam tamgani. Kari wano, kari dobo yaurage. Adu pakarna tabli dubo. Nakoi mado. Ngarang ahing siduna leirame hai. Pau si thoibine ngona tamlakpane. Wa adu tabada yaikhomba ningamdana kapcharai. Ima, nasabu waroganuko. Ima na wakan tabiram labadi. Nasi aino iri pipivamse. Oiram loiko. Aisu, ima abu nusi de manati. Bye. Tu yarse kapkano. Imagi matau mangomdo. Punna pakto urase. Miyoi bai koise. Nongmadi soidana sidobo leiraba ngatane. Halakon ki wane. Yaikhomba mamagi mathau mangam pangthokpasu loikre. Ahingi matamni Yaikhombagi mamangda langlenna ningamdana kaptuna hairaklammi. Nai ai khomba ai yam ware. Nang ai bu nuksidrabo hayo. Nang ai bu lawbala kani hairamdai ne. Lao ai kinakta. Yaikhombasu phuklauna haugatuna. Langlen, nang kaida leige. Ha, nang kaida leige. Nang ya warabo. Aisu nangi nanakta laglage. Karino bai. Thinglaba hingsida nangna haidiba mayam dubo. Mangda langlen uramiro. Hayo, se. Langlen do, ai mangda urami. Mana ibu ya wara urami. Magi manakta aibu lao toina hae maro. Bye. Langleni wakhando thadu o kedorage bye. Nangna sum ningsingduna leiradi mabu toina dum ugani e. Se. Hengdo. Aikhoi lekai gi tai bondo. Adugi manakta chatuna nangi nasado amta yingthoklusi. Asum tawduna nupa anidu ibohalgi manakta laktuna kari no wari tanari. Ibohalna Asum tawdana ibungo. Nangise kanagumba nupi amagi Thawaida. Nang kushen senaduna leire. Thawai asi lairam len yawasung ngamdana leire. Nangbu mana punaba kanna honarakani. Horen ahing atheng bada. Ipa thau tawbike. Noi karisu pakat kanu ko. Ipana sifani habdo tawbiro. Aikhoi gidi marupse kanda yadabane. Thoibadu Yaikhombagi lai khoramnabani haiduna pochai polam pumdamak langba loire. Ibohalna nupi adugi mamingdo machinda sonduna. Hey, asiba Thawai. Nangna karigino daibang biyoi babu. Koisen senariba. Hayo nangi apamba. Asiba Thawai noiga daibang biyoi ba ikoiga. Lebin naba kaidong nungda yaro. Nangso lairam lenda han crow. Chup. Nupi adugi Thawai adu uton waton da famlaga leiribadu ibohalna urami. Thawai adu hanjin kaurabada ibohalgi mamangda leptuna hairai. Ai su khange. Asiba Thawai aikhoiga. Taibang miyoiba noiga laiminaba yaroi haiba. Adubu aigi asiba haksangdudi noi kana matana nongmata thiba lakpikide. Aina kayang wana lelamgani haibado noina khangbide.
ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯤ ꯗꯥ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯎꯍꯟꯕꯤꯌꯨ. ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯁꯣꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯨ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯍꯜꯂꯤ. ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ, ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯑꯩꯕు ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ. ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ. ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ. ꯗꯥ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ, ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯤꯌꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯣꯛꯑꯣ ꯇꯝꯂꯝꯕꯅꯅꯦ. ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ. ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯀꯌꯥꯗꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯈꯤ. ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯀꯞꯂꯤ. ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯨ ꯄꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯔꯨꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯔꯝꯈꯤꯗꯦ. ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯄꯦꯟꯗꯅ ꯀꯞꯂꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯃꯤꯗꯨ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯝꯈꯤ.